Fakafetaʻi ki he ʻEiki, lava e ʻaho ʻe tolu e tokoni ki he faʻē he fono. Pau pē ke pehē. Pau pē ke fai kiʻi fakavaivai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingamālie ko eni pea ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe atu e meʻa ko eni. Ko e lele ko eni ngāue he ʻaho ko eni. ʻAho ʻe tolu ko eni. Veka atu e ngāue. Koeʻuhi ko au tokotaha pē feinga ke fetuku e ʻū meʻa ko eni ki tuʻa, ē? Pea ko e nofo ia hoku ʻatamai e fakakaukau ko eni ʻo pehē ki he ʻEiki, ʻEiki, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fai e ngaahi meʻa? ʻOku faingataʻa kiate au ke feinga ke taʻaki e kelekele mei loto mei he fale ki tuʻa. ʻOsi ko ia pea te fetuku mai ʻū meʻa kotoa pē. Ke takai tokotaha pē, ē? He koeʻuhi, ko e ngaahi feituʻu ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapinuʻi ʻoku nau tokolahi, ē? ʻI ai e ngaahi ʻapinuʻi ʻoku nau tokosiʻi. Pea ʻi ai e ʻapinuʻi ia, ko e kau vaivai pē ʻoku ʻi ai, ko e faingataʻa atu, ē? Ka ko e kau e meʻa makehe naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻi hoku loto, pea ʻoku ʻi ai e hangē ʻoku ngāue mo ha toko 100, ē? Ko e lea mālohi ʻa e ʻEiki ki hoku loto, ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi au ki he kahaʻu. Ē? He koeʻuhi ʻi ai e faingataʻa ia ʻe hoko mai he kahaʻu, ʻoku ne fai hoku teuteuʻi he ʻaho ni. Ē? Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakalotolahiʻi atu koe, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai mei ʻope. Ko e hā e faingataʻa ʻoku ke fetaulaki mo ia he ʻaho ni? ʻOku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo poleʻi koe. Ko e faingataʻa ko ia, ʻe toe ʻi ai e faingataʻa ʻoku ʻosi tuʻunuku mai he kahaʻu, ē? Ka ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi kitautolu he ʻaho ni. Ko e hoko mai e ngaahi faingataʻa ko ia he kahaʻu, ʻoku tau lava pē ʻo matatali hangē ko e lau ko ē e meʻa, bring it on, ē? Ko e foʻi kau e ngaahi lea ʻoku pehē ko e bring it on, ē? ʻOmai ia, ē? He ko e hā hono ʻuhinga? Kuo ʻosi taukei au ia. Koeʻuhi kuo ʻosi teuteuʻi ʻe he ʻEiki te u lavaʻi e foʻi meʻa ko eni, ē? Pea ko e taha ia e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻi hoku loto, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakalotolahiʻi koe he ʻaho ko eni. Ko e hā pē situation mo e meʻa ʻoku tau feʻao mo ia he taimi ni, ʻoua te ke foʻi. ʻOua te ke foʻi he teuteu ʻoku fai ʻe he ʻEiki maʻau moʻui. Te ke hanga ʻo appreciate e meʻa ko eni he taimi ko ē te ke fetaulaki ai mo ha faingataʻa ʻe hoko mai he kahaʻu, ē? ʻOku ou fakaʻamu ke ke hanga ʻo lea ki he situation ʻoku ke ʻi ai he taimi ni. Bring it on, ē? He koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke kaka ki ha lēvolo foʻou e moʻui, pea ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke mateuteu, fakaʻatamai, fakasino, fakalaumālie. He koeʻuhi, ko e ʻalu ʻa e kuonga, ko e taha e meʻa naʻe tuku makehe ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto. Ko e teuteu ʻoku ne fai ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha teuteu noa ia, ē. Naʻe ʻikai ke hoko noa ia, ē. Ka ko ʻene teuteuʻi kitautolu, koeʻuhi ke faingofua e meʻa ʻe hoko he kahaʻu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe atu ia kiate kimoutolu, fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine pea mo koe ʻoku meʻa mai mei ʻope. Loto lahi, pea ke lea ki he situation ʻoku hoko mai kiate koe, bring it on. He koeʻuhi ko e finangalo e ʻEiki ke tau kaka ki ha lēvolo foʻou. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē ʻi ʻope.